Ферма 2 Дьол тааһа реалити-шоу. Олоҥхо дойдутугар умнуллубат түгэннэр Бүлүү кытылыгар ыччаттар түмсэллэр күлэн үөрэн көрсүһэн эн мин бииргэ бит Самаан сайын сатыылаан турар кэрэ кэмигэр Сунтаар улууһун Күндэйэ нэһилиэгин таас сайылыгар Ферма 2 Дьол тааһа реалити-шоу тэрилиннэ. Амматтан, Үөһэ Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Сунтаартан биэстии сулумах кыргыттар уонна уолаттар сэттэ күн устата сайылык ферма олоҕун билсэн, араас тургутууну аастылар. Манна ыччаттар фермаҕа олорон, тыа сирин үлэтигэр миккиллэн, бырайыак түмүгэр олохторун дьолун тааһын булуохтаахтар уонна биир бастыҥ ханыы, биэ онну тыһыынчалаах путевкалары ситиһиэхтээхтэр. Сунтаарга дьол тааһа. Бастакы күн. Бастакы көрсүһүү, эн биндэһэн билсиһии, олуһун долгуйуу, тугу эрэ кэтэһии. Дьол тааһа харгылаах кэскиллээх сүргэтэ төрүттэнэр үтүө күнэ үүммүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэ, этэҥҥэ буолуҥ, барыта үтүө, сырдык кэрэ буолуҥ. Бу проекттан элбээкэ тэһэбин тоҕо диэтэххэ наһаа маннык тыа атаххан эдэр ыччаттары кытта сылдьан киһи элбэххэ үөрэнэр уонна били киһини бэйэбин бирибиэккэлии курдук баран эрэбин. Хунтаар эрэһиригэр хыдьык болом хайылык олоҕун шүрүк билбэппин, ол мин билээрибин. Элбэх табаарыстанаары, доҕоттордоноору, хайылык олоҕун хайдах туох, хайдах үлэлии турарын билээри. Бу проекттан, конечно, элбээкэ тэһэбин. Аамаҥын это тус бэйэм туспар буола, типа новые начинания, новые открытия диэн курдук. Бачча гынан баран көхтөөх кыттыыны ылабын уонна төһө баарбынан киирсэ сатыаҕым. Амматтан кэлбиттэр эбит, Үөһээ Бүлүүттэн, Ньурбаттан олору кытта көстөн опыт ылаары. Биэс массыынанан айаны тутан, өрүһү өксөйөн, өр-өтөр айаннаан иһэн УАЗикпыт кыратык моһуоктаан, ким кэминэн күннээх күндэйбитигэр тиийдибит. Күндэйэ нэһилиэгэ. Күндэйэ үйэ аннараа өттүгэр төрүттэммит Сунтаар улуугар республикаҕа тыа хаһаайыстыбатынан киэҥник биллэр нэһилиэк. Манна хаамай элбэх ынах сүөһү мэччийэр, ол да иһин хаамай элбэх үрүҥ илгэ үрүлүө сүүрэр. Нэһилиэнньэ ахсаана 850 тахса киһи. Баһылык Уйбаан Битээлэбис Көстөкүүнэп. Икки мэндиэмэннээх таас агро хайысхалаах оскуолалаах, аныгы хабыс-саҥа ил культура кииннээх, Һырдык аартык тыа хаһаайыстыбатын кооператива ситиһиилээхтик үлэлиир уонна атын социальнай объектар элбэхтэр. Нэһилиэккэ киирээти кытары Күндэйиттэн кыттааччыны Анна Иванованы көрсөн, салгыы сэттэ күммүтүн атаарыахтаах сирбитигэр Таас Сайылыкка айаммытын туттубут. Таас Сайылык Таас сайылык Күндэйиттэн биэс килэмиэтирдээх сиргэ турар. Аара биир эргэ ньэккэй сайылык баарын көрөн, кыттааччылар манна олохсуйабыт, туох да бэлэмэ суох сиргэ аҕаллылар диэн ханаалара үөм түһэ ыста. Онтулара баара, салгыы айаны тутан, аналлаах айылыкпытыгар тиийбиппитигэр һуу дэстилэр. Отой атын хартыына арылла биэрэн, таас сайылык үөрэ-көтө көрүстэ. Эпчи турабыт. Би оттон билигин хайылык дьонун уонна кыттааччылары кытта олтой дьиэ кэргэн буолабыт. Онон хайдара бир да түгэни олохко түппэккэ устаатыы дуоттар. Үлэ саҕаланна. Аха, онон барыгытыгар итиилэри. Оннук. Дьэрэ, бэлэм хайдаҕый микрофон бар да? Чэ, аҕалаатыбыт. Үтүө күннэн күөх экраны көрөөччүлэр Сахабыт сирин олохтоохторо, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Сунтаар сулуһа, Сунтаардааҕы филиала Ферма 2 Дьол тааһа реалити-шоуну көрөҕүт. Манна биэс бэһиэлэй кыргыттар уонна биэс хорсун хоодуот уолаттар сэттэ күн устата араас тургутуну астылар. ааһыахтара. Күндэйэ таас сайылыгар Амматтан, Ньурбаттан, Үөһээ Бүлүүттэн уонна Сунтаар улууһуттан көхтөөх ыччат мустан ферма сайылык олоҕун бэйэлэрин эттэринэн-хааннарынан билиэхтэрэ. Дьэрэ доҕоттор, дьол тааһа кимиэхэ тиксэй? Ону эһиги кэтээн көрүҥ. Таас сайылыга үрдүк таас сиргэ турар буолан маннык ааттаммыт эбит. Ол да иһин бырайыакпыт мантан саҕыллан «Ферма 2 дьол тааһа» диэн сүрэхтэммитэ. Олохтоох сэттэ ыаллар биһи кэлэрбитин былырыыҥҥаттан көһүтэн, олус бэлэмнэммиттэр, химэккиннэн химэммиттэр, бэл диэтэр сайыҥҥы беседка, душ кытта туппуттар. Былыргыта Пушкин аатынан колхоз хайылыга. Ол онтон биэһэн хэттаһыллаахха Ленин Ленин орденнааҕылга хопкуос күндэйитээҕи отделениетын таас сайылыга диэн буолбута. Бу билигин бу сырдыгаартык хайылыга буолан турар. Сырдыгаартык кооператив быйыл ону сылбытын үлэлии сылдьабыт. Бу манна оттон алта ыанньыксыт бар билигин уонна аҕыс ыал хайылаан олорор. Кыттааччылар бэйэ-бэйэни кытта ыкса билсэллэригэр аан бастаан фермаҕа уйулҕа тренинэ тэрилиннэ. Реалити-шоу кыттыылаах оҕолоро наһаа активныйдар, ол гынан баран иһин биир тренинг быһыытыгар били көстөр ким лидерскэй хаачыстыбалааҕа игин ол курдук буллааны кыргыттартан мин Вильяныны бэлиэтии санаатым уонна уолаттартан Стас ол гынан баран иһин биир бу проект чэрчитинэн иһин биир кинилэр арыллыахтара бүгүн бастакы күннэрэ Тренингмыт бүтээтин кытары хойутаан Ньурбаттан Ньургустаана Руфова бэйэтин тимир көлөтүнэн тиийэн кэллэ. Бырайыак үөрүүлээх арыллыыта. Үтүө күннэн бу ферма 2 дьол тааһа реалити-шоу кыттыылаахтара, тэрийээччилэрэ уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх түһүлгэ ыалдьыттара, ол эбэтэр сайылык олохтоохторо. Кинилэргэ дохсун ытыстыгынан бэлэхтээн кэбиһэхэйиҥ. Бүгүн Сунтаар улууһун Күндэйи нэһилиэгэр Таас диэн сайылыкка саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Сунтаардааҕы филиала өссө биир саҥа бэртээхэй бырайыагы саҕалыыр. Манна хас биирдии кыттааччы бэйэтин баҕатынан кэллэ, онон сайылык, ферма олоҕун бэйэлэрин эттэринэн, хааннарынан билиэхтэрэ диэн бигэ эрэллээхпит уонна бу күннэри бииргэ буолуоххайын, настроениелаахтык атаарыаххайын диэн этэбит. Сөбүнэтэн биһиги ханатан этэр буоллахпытына, 2013 сылга, ол эбэтэр 5 сыл аннараа өттүгэр саха телевидениетыгар аан бастакы реалити-шоуну Хунтаардар таһаарбыппыт. Ол Хунтаардар биэриилэрэ ким диэн ааттаата өйдүүгүт да? Ферма кыргыттара буотах сэттэ күн саамай сөп. Бу сэттэ күҥҥэ биһиги бу Сунтаар улууһугар сэттэ улуустан сэттэ холостой кыргыттар уонна уолаттар сэттэ улуустан кыттыыны ыланнар сэттэ күн устата биһиги улууспутугар сылдьан өһүрдээх үчүгэй тургутууну уонна элбэх албастары үлэни олох өрө тутан сылдьыбыттара. Оннуттан онно били нууччалыы эттэххэ выживание туга этэ ыала хоруга диэн. Онтон быйылгы биһиги бырайыакпыт Ферма 2 дьол тааһа диэн тоҕо ааттаатыгыт диир буоллахпытына, бу былырыын ферма кыргыттара диэн бырайыак кэнниттэн иккис төгүлүн ыытарга ким ханаалааҕый диэн этии оҥорбуттарыгар Ольга Владимировна Захарова биһиги хотуммут олох ылсан бырайыак суруйаммыт, бары бииргэ иһитиннэһэммит биэс кыргыттары уонна биэс уолаттары бу ферма үлэтигэр үөрэтиэххэ, иитиэххэ уонна араас тургутууну аһардыахха диэммит анаан-минээн сыллаан-соруктаан тэрийэн таһаардыбыт сэ. Сөбүнэ тобун иннэ биһи кастинг тэрийбиппит куйаар хитиминэн онно буоллан тети Амматтан, Уус Алдантан, араас хоту хириттэн, Дьокуускайтан им бары тахсыбыттар. Ол гынан баран бу үп булбаккалар уонна туох эрэ бээлэн кыһалҕанан хаалан хаалбыт дьоннор эмиэ бааллар. Эрээри отто бу Амматтан биһи анаан-минээн бэйэтэ үбүлэнэн кэлэн турар киһибитигэр эмиэ дохсун тыстыгын бэлэхтээн кэбиэххэ Николайга. Чэчи киһитэн тураммыт уһата кэҥэтэ барбакка биэс бэһэлэй кыргыттарбын, биэс хоодуот уолаттарбын билиһиннэрэбин көҥүллээн. Олоҥхо дойдутугар умнуллубат түгэннэр Бүлүү эбэ кытылыгар ычаттар түмсэллэр күлэн үөрэн көрсүһэн эн мин. Кэрэ кэрэ сайыммыт сайылык олоҕор ыҥырар Барыбытын угуйар Табан талан ыламмыт таптал Истиҥ тылларым эйиэхэ Этэбин кулгаахха Сипсийэн дьол тааһа Эйиэхэ дьолу түстүөҕэ дьол тааһын Күүһэ дьоллоох Сунтаарга Табан талан ыламмыт таптал Истиҥ тылларым эйиэхэ Этэбин кулгаахха Сипсийэн дьол тааһа Эйиэхэ дьолу түстүөҕэ дьол тааһын Күүһэ дьоллоох Сунтаарга Сунтаарга дьол тааһа. Бырайыак үөрүүлээх арыллыытыгар улуус баһылыга Анатолий Григорьев, тыа хаһаайыстыбатын салайааччыта Уйбаан Тихонов, телевидение хотуна Ольга Захарова, Хайлык хаһаайката Һырдык Аартык кооператив салайааччыта Арзалия Иванова алгыс тылларын анаатылар, ыччаттарга ситиһиилэри баҕардылар. Манна кыттыбыт эдэр ыччаттар бэйэлэрэ сөбүлээннэр тыа сиригэр хааланнар олохсуйаллара буоллар бу олох туһалаах проект буолуо диэни Так ону таһынан биир уратытынан диэн холобура 2010 сыллаахха аан бастакы эмиэ маннык проект оҥоһуллубута. Эдэр ыччаттары эмиэ түмэн олус үчүгэй эмиэ проект оҥоһуллан онно оттон харахтарынан хайҕаһан сүрэхтэринэн сөбүлэһэн биир ыал оттон холбоспуттара онон билин номнуо бу күннэргэ оттон иккис оҕолорун күүтэн олороллор онон бу бырайыакка кыттар оҕолор эмиэттэн бэйэлэрин эмиэ олохторун булуохтара диэн эмиэ биир улахан улахан хайдах эрэ баҕа санаалаахпыт. Онон хас даҕаны өрүттээх чиэн этиэхпин баҕалын, онон олус үчүгэй проект туох көмүскэммитинэн, онуттан хаҕаламмытынан бырайыак халаяччылара биһи махтаныгара тустаахпыт. Ханыы талыы. Туох Алмаз Эргенбаан айтишниктыыбын билэҕин? Түүннэри күнүстэри Отпускам билигин. Ал илиһин короче барбыт. Спордун дьарыктанаҕын. Реалити-шоу сүрүн соруга команда тыынын олохтооһун. Маныаха кыргыттар уонна уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта ханыы, ол эбэтэр паара буолан сэттэ күн устата дьол таһан кыайан ылан путевканы тиһиэхтээхтэр. Тэрийээччилэр ханыы талыы түһүмэҕин уратытык тэрийдибит. Ол курдук кыргыттар һайлык күрүөтүгэр өйөнөн турдахтарына, уолаттар кинилэргэ тиийэн үс мүнүүтэ устата кэпсэтиһэн, сэһэргэһэн билсэн, Сэргии истибит, сөбүлүү көрбүт аҥардарын таллылар. Манна хараҕынан хайҕаспыт, сүрэҕинэн сөбүлэспит икки паара таҕыста. Дьэ, ол кимнээҕий? Ото үчүгэй чиэһинэй талыы барда һэ. Ол курдук бастакы паараннан буоллулар, күрэхтэбиитэ иһиллэр. Аха. Дьэрэ, Тэрэппиим кими талларый? Ольга. Ольга! Посылдыстыха! Бу диэки кэлэн турунан кэлэбит. Дьэрэ, этиһэбит иһин, хайда кустуобут иһин. Ээ, аха, дьэрэ. Икки хунтаардар тастылар, иккис пара. Эми хүрдээх үчүгэй пара. Дьэрэ, бу диэки көрөххө. Анна! Кими таллатай? Клим. Клим! Боксибитиска! Анна уонна Клим бу бээлэрэ кырдьык ис сүрэхтэн бэйэ-бэйэлэрин сөбүлэһэн талсыбыт, олбуорга туран билсибит, эриссибит дьоннор тураллар. Эп онон үчө баайтык билсеп көрсөн талыстылар. Эһиги паараҕыт хайдах үөскээтэ? Хайдах-хайдах талыстыгыт бэйэҕитин? Таби тиийэн кэсэппиппит Туу үөрэммитин, хайаабытым ыйыталаспытым. Гороскобун ыйыталаспытым. Иккиэн уу дьонноро эппит. Водолей уонна мин рыбыбын. Иккиэн бэйэбитин өйдөһөммүт кыйыахпыт аатым уонна бу кыыс ферма ыһыаннаах оҕус эбит. Оны иһин хаачыстыбатын көрдүм. Өйдөөх, кыһыл дипломнаах, медаллаах. Тиккен өйдөһөммүт онно кыйын иһитиэхпит диэн эрэнэбит. Антон Аня? Амыстан көрөммөрөн ол тиво үчүгэйбит анаабытын так Эмиэ хараҕын сөбүлүү көрдө. Онтон дьэ бэйэҕит ааккытын этиҥэр ханныгый уонна дьэ туох суолталаах ааты иҥэриннигит бэйэҕит хамаандаҕыт? Иккиэн ааппытын холбоостуйт. Аня уонна Клим диэни Анкл диэн астыйт. Мин Ольганан талбыппар Ольга эмиэ мин талбыт эбит. Взаимная эбит алаат. Ааты кыайабыппа. Дьэ Ольга. Мин бэһэ, Трофим бэһэ көрбүтүм. Кэтээн көрөн уолаттаргытта биссиһэн, чэ онум вопрос бээтин ыйыталаһан. Чэ хайдара туом туом дити дуом. Ис санаам чэ Трофимга чугас буолла. Мин санаабар маннык команданан киһи команда буолуохтаах диэн любой туора күрэхтэһии буоллун, любой туора буоллун, эбэһээт тандыымынан барыахтаахпыт диэн Ол иһин бу иккиэн биһи команданан буоламмыт элбээһитийиэхпит диэн Ана бастаан, конечно, куһааннар эмэ баар буолуохтара, нөчүөйдэр эмэ баар буолуохтара, но биһи чеваатык этиспэккэ, чеваатык компромисс буламмыт кыайыахтаахпыт. Онтон хаалбыт кыргыттар уонна уолаттар жеребьевканнан бэйэ-бэйэлэрин талыстылар. Онтон дьэ бу хаалбыт дьон эмиэ паараҕытын хомойуох иһин хомойуох иһин жеребьевканнан билигин уже талар кыаххыт суох. Үчүгэй баайдык кэпсэтиэхтээх этигит онно күрүөҕэ. Баҕар үөрүүлээх буолуо. Хэттэ күҥҥэ хаамай бүтэһик хаалан паараласпыт дьоннор кыайыылаах буоланнар хири дойдуну көрөн кэлбиттэр. Хэптэ. Онон булан мин ханаабар бу хаалбыт дьонтон өссө кыайыылаах таххан кэлэр буолуо. Төрө. Ох, блин, буллаҕына ким Дьөгүөр все-таки маннык олоххо эбэһээт талар буоллахтарына быһырыыга кыргыттары талларабыт, онон кыргыттарга барабыт. Жеребьевканнан кинилэр ылаллар, дьэрэ. Кыргыттар бааттаах илиилэрэ барыта быһаар, барытын быһаарар. Дэрэ. Бүлүүйэ кими аҥаран таһаарар эбитий да? Станислав, Николай, Илья. Николай! Николай, дохсун ытыстыаха! Николай уонна Вилюяна бу диэки баран турдубут. Салгыы. Илья, дохсун ытыс тыаһа. Бу диэки баран турдубут. Илья уонна Маша. Э? Салгыы Нюргустананы кытта Стасик, веселый мальчик. Это биһи пара талсыппыт диэн жеребьевканнан случайно случайно порядке а так обычно нар били уолаттарын хаячылар жеребьевкан талан летаачылар хаячылар диye курдук быһырыга кыс мигин талла үөрдүм аҕай типа талалыыппыттан серьезно так Нюргустана талла мигин Теперь мы пара. Теперь мы команда. Давай, брат. Бастыы түһүмэхпит эрэтээһин туох аҕа баһылыкпыт үс боппуруоһугар буоллаҕынан хоруйда боппуруостарыгар хоруйдааммыт таһын кыттыыныллыбыт. Жаль кайбатыбыт бастыы түһүмэҕи. Онон ханаабытын түһэрбэппит. Дальше это хэтте күнү быһа будем биться. Мы проиграли в битву, но не войну. Мин ханаалар миэхэ уоллаана жеребьевкаҕа бит хаами бүтэһик түбэспитэ. Хаалбыт этим. Мин Хайдары хүттүбэһэ курдук була. Мин компьютер билибин, эми IT түгэр эми туора сыһана оҕоспун. Онны бэһиэлэй диэн эми видео көрдүм үчүгэй. Бэйэм эмиэ бэһиэлэй оҕус этим. Хас биирдии паара бэйэтэ тус-туспа ааттанна. Ол курдук, бастакы хамаанда Анкл, Аня уонна Клим. Иккис хамаанда Ситим, Ольга уонна Трофим. Үһүс хамаанда Модун, Маша уонна Илья. Төрдүс хамаанда Гектар, Белюя уонна Николай. Бэһис хамаанда Дьол Тааһа, Ньургустаана уонна Стас. Бастакы Дьол Тааһа. Бастакы дьол тааһын оонньуутун Ольга Захарова улуус баһылыгын Анатолий Григорьевтыын ыыттылар. Манна ыччаттар тобуллаҕас толкуйдара уонна киэҥ көрүүлэрэ көмө буолуоҕа. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр биһиги улууспут баһылыга Анатолий Васильевич. Кини ыйытыы ыйытыктары биэриэҕэ. Ол ыйытыыларга ким үчүгэйдик хоруйдаабыт бастакы биһиги бу тааспытын ылыаҕа. Унтаар улууһа Олоҥхо дойдутугар үктэммиккитинэн өссө төгүл эҕэрдэлээн туран туох чэн ыйытыахпын баҕарам. Холобура, Сунтаар диэн холор өйдөбүл кэрдэ Сунтаар диэтигиттэҕинэ бастакыннан эһиэхэ туох өйдөбүл киирэн кэлэрий? Кыыл уола. Дьоно эргирэ олох үчүгэй дьон көрсүүтэ олох бэлэм диэхэ сөп. Оннотон Бары үөрэ-көтө сылдьаллар. Сунтаар диэн иһиттэхпинэ, то мин оҥон дойдутун саныыбын, ыраазы бэйэм дойдубун. Куоракка бардахха Хунтаар диэн буолбата, эн Уваан хаҥараҕын диэн буолба, чэбэһэт. Уваан хаҥарар киирэр аха. Онно Хунтаар кэрэ дойдулара киирэллэр буолбаадыттан. Ховор Кэппэндээйи, Бүлүү өрүс, ити курдук. Хунтаар диэн иһиттэхпинэн Сунтаарым мин дойдум диэн киэҥ туттабын. Хаамай отон олоҥхо дойдутугар ааһар ыһыахпыт биһиэхэ буолааччы. Уонна ити нэһилиэктэрин ити холор Кэмпэндээйи, ити Сели тииндэнэр Элгээйигэ ити музейдарбытынан киэҥ туттабыт ити Кыыл Уола Сергей Зверев диэнинэн. Та ити курдук. Мин Сунтаар диэн иһиттэхпинэ ырыа кэлэр дойдум миэнэ Сунтаарым диэн. Атаах улаан кыраһы дьаарымы сразу Сунтаар диэтэхтэринэ музейдарын ханааччыбыт, Кэмпэндээйини, санаторийдааххыт, уонна тонтон же биллэр олоҥхо да, олоҥхо ыһыаҕа, уонна ыллаан же хаҥара, ыллаан же хаҥараҕыт, наһаа үчүгэй уонна Бүлүү бары Бүлүү өрүскэ олорор буолаахпыт си. Уонна оттуннук быһалаахамый. Мин Сунтаар диэн иһиттэхпинэ эмиэ эмиэ Кыыл Уолун Сергей Зверев ханыыбын олоҥхоһуттары, тойуксуттары, оһуохай этээччилэрин именно олоҥхо дойдутуйа. Онно бу биһиги ыллыһытар улууспут буолар. Балык. Так, биһи буоллаҕынан таас Дьоло диэн команда. Хунтар а? Дьолта, во. Хунтар диэн овсе Хунтар буоллаҕынан мин туох до мозга костей бэйэм сунтар буоллаҕым дии хунтарга төрөөбүтүм олорбутум олор улааппытым диye курдук үлэһин үксэ хунтарга үлэлии кэлбит дьоннор бара хаалаллар. Кийиит күтүөт буолан эбэһээт хаалаллар большинство. Ол иһин мин хунтарым хунтарбынан киэҥ туттабын. Мин санаабар Сунтаар диэн сразу маннык патриотическай санаа үөскүүр. Холобур, хоҕуруу студенттар үөрэнэ сылдьаллар эбит, 18 саха. Оны биир киһи киэн кэлэн ыйыппыт, манна 18 сахаттан ханта-ханта сылдьаата диэбиттэр. Аха саха баар манна диэбиттэр ба, биир киһи ыйыппыт. 16 саха баар, 12 хунтаар баар. дииллэр. Аны аны итинник туран этэр алаата патриотическай ханаалаах эппит. Бары биир хомоҕо буолар эппит. Ити эппиттерин курдук, участниктар эппиттерин курдук, биһиги олоҥхоннон, оһуохайынан, ити промышленный хостооһун хээкиддэринэн барыларын бии биллэбит. Ити сиэлиитин холобур бэйэм кэмпэннээгэ төрөөбүтүм. Олен ити сиэлииттэн холобур биһиэхэ хаха хэрийэр биир эрэ бар, биһиэхэ эрэ бар. Олен били ити инникилээх тиһаныгым сиэлиит промышленность, уонна тыа хаһаайыстыбата сайдыыта Тоһунтаар дьоно аан дойдуга диэххэ сөп барытыгар биллэллэр дии тойуксуттар, оһуохайдьыттар, уопсайынан хунтаар ыччаттара да буоллун, хаастаах да дьоннор буоллунар, ынырык көхтөөхтөр барытыгар, барытыгар ситиһиилээхтэр. Ол иһин хунтаар дьоно сэргэтэ ынырык туох диэххэ аһаҕас баайалар диэхпин сөп. Сплоченный баайалар уонна биир сомоҕо сылдьаллар. Кыттааччыларга махтал. Хонтаарым туһунан бэйэм даҕаны элбэҕи биллим быһыылаах эһигиттэн. Тавына дьэ биһигин бу хайылыкка кэлэн олоробут. Тыа хаһаайыстыбытын хайдыытыгар эһиги инникитин тугу көрөҕүт диэн ыйытыахпын баҕарабын. Чэрэ баһаалыста. Ситим команда. Мин санаабар бэйэм тыа хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрдим быйыл технолог переработка специальноһын. Онон бу ыгыс хааларга сылдьаммын студенттар балтарытыгынча студент үөрэнэр онно истэбин буоллаа. Би арааһыны круглый столлар тэрийээччибит именно ити тыа хаһаайыстыбатын хайдыытыгар хайдах көрүүлэрдээххит диэн. Үксэ тоҕуһун барыһына бары переработка дииллэр. Мин санаабар бу Сунтаар улууһугар переработка киириэхтээх диэн бэйэ продукцияны оҥоруохтаахпыт. Сделано в Якутии диэн туох бар, онон биһиги оны бренд бар, оны биһиги хайыннырыахтаахпыт Сунтаар улууһа. Биһиги республика поддержкалыыр фермердэрдэрэ, именно баһанайдары үүт туттаран, хайаан, грант ылан, биһиги биһиги холобур дьиэ кэргэммит грант ыламмыт биһиги хаҥа туох ферма туттаммыт. Хайда сылдьабыт. Модун команда. Эдэр поколение холобура бу ферма индиэнин куорат оҕолоро билбэттерин буоллаҕа ол онно анаан холобура музей курдук тут маннык кэлэн ааһан инди бу курдук ин маннык открытый занятие да холобура оннук тэрийэххэ сөп ха видеоролик ити мульти маннык мультикка холбооһуннар ынах маннык хайыылар индиэн ынахта инну маннык били тыа да инни маннык наһаа дьиктиргиилэр ону били холобура инник реклама били кыра оҕолорго сайыннарар курдук наһаа үчүгэй буолуо дии саныыбын. Вот. Тема модун команда. Билим оланы субсидия, эти он ол барас тыа хаайыстыба өттүгэр элбэх бар. Оны дьону биһини элек холонур туһаналар олор, онон дьон көрөн эдэрдэрэ металлаһаллар. Оны эти ыһыахтарбытыгар еген ынах, тарбыйах, инде кудук бириистерин туроруннар, хүйэннер, хайыллар эти дьоннор эдер дьоннор тардыһаллар как бы дух көтөҕүллэн ду хайдах ду диэбит курдук тон өскөтүн инник өттүөр тыа хаайсыбыт инник хайда турдун диэн Олону бу ваны бу Маша эппитин курдук эдэр ото ити кып-кыра оҕолоруттан ити ферма диэн бу халыылаах олох буолбатаҕын бу ынахтаах сүөһүлээх буолар кыбыстыыта уоҕун эрдэттэн этиэххэ үөрэтиэххэ көрдөрүөххэ наада дии саныыбыт Онтон буоллаҕына бу сүөһүлээх хаһаайыстыбалаах дьоннорго, ыалларга билигин сүөһү элбиэҕин мин санаабар оттуур сир аҕыйах. Оттуур сири былыргылыы былыр холор мин эһээм сэрии саҕана онно тыаҕа баран оттуур этибит дии наар кэпсиир. Ол оннук курдук кэҥэтиэххэ наада дии саныыбын. Холобур, манна билигин бу сүөһү сылдьар сиригэр сылгы үөрэ сылдьар. Сылгы үөрүн кытта ынах сүөһү кыайан аһаабат. Аны сылгы сүөһүнү холобур тыаҕа айан үрдэххинэ дии санааччыбын мин. Киһиттаах, хайылык оҕолордоох, наһаа маннык биир дьиэ кэргэн курдук олорор хайылык хартыынатын үтэрмиэн наһаа баҕарабын. Ол оннук биир завод буолан хаалбатыгар. Баран хаайыстыба хайдыытыгар хаамай атыгергени тардыханаада бастакынан ол бастакы атыгерген барарыгар ол бу Трофим эппитин курдук бренд тардыханаада онно итини бренд диэн биһиэхэ он оҥоруохханаада оны били селит селиттаах селитин ахиирбатта ол селитин еще рекламалаан полуфабрикаты и селита мин диэн рекламалаан республиканан Россияны тарҕатан ыллаатаххына промышленностой хайдыы тайганыбын бэйэм Араас разрешенное использованиелаах сирдэри үлэни кыайар, үлэни өрө туппут дьоннорго эффективно түҥэтиэх саныыбын. Биссииннэн буолбакка, кырдьыктыы хатаан үлэлиир, үлэни кыайар дьоҥҥо. Хас улуус аайы кластер арыйыахха наада. Агрокластер сельскохозяйственный, инновационный, многофункциональный. Дьэрэ биһи оҕолорбут хаҥалара токкуйдара хүддээх эбит. Хороҕун олох саҥа истэр курдукпут эҥин. Тыа хаһайыстыбата бизнес буолуохтаах. Хаччы өлөрөр бу хайысха буолуохтаах. Онон итиннэ биһиги условия оҥордохпутуна, эдэр ыччат хаччы өлөрдөҕүнэ, өлөрөн киирэн баран хаччыланнаҕына, ол хайысха эдэр ыччат төннүөҕэ. Ити туох арахсааһына буолла дии, талааһына. Ону көрөн баран, олус сөптөөх пааралар түбэстилэр диэмин хайдах эрэ санаатым бэйэм санаабар. Онон та дьэ туох чэйитиэххин баарым. Так, дьол таптал диэн тугуй? Эһиги бэйэҕит санааҕытыгар. Кэлэ. Хадара эмискэ. Обычно иккети тамарач, ол иккети эралар бутум диме. Кырдык саалы диөрүмнө. Чотан модун команда. Тан таптал диэн аан дойдуга бу хир үрдүгэр хаамай күүстээх туохха да тэҥнэммэт дьон ханаата бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөһүү диэби курдук өйдөбүл буолар. Модун хамаанда таптал диэн тап уонна талан ыл диэн да. Таптал диэн ол иһин икки сөбүлэспит дьоннор таба таайан, сөбүлээн көрсөн, оттон иккиэн һыртахтарына үчүгэй буоллаа дии. Таптал диэн мин өйдөбүлбэр хас даҕаны значениелаах. Холобур, таптал бу дойдубар таптал баар, ийэбэр таптал баар. Онно бу доҕотторбун таптыыбын, холобур, мин дьиэбин-уоппун таптыыбын. Онтон буолла бу уолга таптал диэн мин санаабар хайдах эрэ атын буолуо дии саныыбын. Хайдах эрэ мин кинитэ суох хайдах эрэ тугум да табыллыбат, кинитэ суох кыайан аһылык олоруо суох курдук буоллахпына баар мин таптаатым дуу дии саныам этэ. Таптал диэн киэҥ, улахан. Кыыс уол өттүгэр ылан көрдөххө таптал диэн эр киһиттэн туох буолуохтаах, аһаҕас санаа буолуохтаах, маан бастатан араас да көрдүгүнэ таптаан аспаккын син биир. Өйдөһөн, төйдөһөн, тыл-тыл тылга маннык өйдөһөн биирдэ ыал буоллахтарына уһун олох олорохторо дии саныыбын. Так, мэ онно таптал диэн семья оҥорорго диэн аналлаах диибин. Хас биирдии кии таптаабыт кии холбоспут кии семья буолан бэйэтин кэҥэтэн иһиэхтэх. Так, таптал диэн отон арааһынай буолар. Холобура, тугу барытын таптыахха сөп. Холобура, мин ыт куоска диэбит курдук, ынах ииттэн олороҕун, оннук таптааһын эмиэ араастаах. Ол иһин туох таптал диэн күүстээх туох буолар. Дьон хайдах тылынан өйдүүрүнэн күүстээх тугу күүстээх тугу сана ыларынан булар. Ол иһин хаһан да этиллибэт күүстээх таптал барды баар. Таптал диэн араастаах буолар. Дойдуга таптал диэн баар буолар. Дьоҥҥор эһэргэҕэр таптал диэн баар буолар. Бэйэҕэр таптал диэн баар буолар. Уонна үлэҕэ таптал диэн баар буолар. Холобура, мин үлэҕэ таптал диэни хаамыы бүтүм билэбин. Эр киһиэхэ таптал диэни Түөн эттэххэ билэ иликпин. Мин ханыахпар эр киһиэхэ таптал диэн эр киһини итэҕэйии, эрэнии уонна таптал диэн биир былаанынан тыыныы буолар, олоруу буолар олоххо. Биир былаанынан, биир идиэйэнэн соннук. Киһи кинитэ суох кыайан тыыммат да буолар диэбит курдук дии. Кинитэ суох хараҕын далыгар көстүбэтэҕинэ уже уохтан киирэн бараҕын иин диэбит курдук буолуо. Таба талан ылбыт аналгын, булбут аналгын булаҥҥын, көрсөҥҥүн, дьиэ-уот тэринэҥҥин, эрэнэн олорор киһи киһиҥ буллаҕа дьэ. Таптал диэн этэллэрин курдук араастаах. Таптал диэн туохха нааданый? Таптал диэн киһиэхэ киһи буоларыгар наада диэн Киһи холобур куһаҕан киһи буоллаҕына, мин манна саныыбын постоянно таптала суох киһи эбит диибин. Дьоннор буоллаҕына онто бэйэ-бэйэлэрин булсуһан, көрсүһэн, бу мин киһим эбит диэн талсан ото ыал буоланнар дьиэ туттан буруо таһааран ыал таһаха киһитин элбэтэн ыал буолаллар ити барыта мин таптал дии саныыбын. Но! Так, это чиһиритэ мин реально пока таптал булмахан көсөлүкпүн. Уонна хайдах буоларын и в каких маннык тугу хайдах буоларын билбэппин. Та, конечно, ара биир үтүө күн утуйан туран мин таптаатым диэтэхпэ баар билиэм ньаһаныыбын. Таптал, таптал диэн санаабар киһи бу сиргэ айыллан төрүөтэ Киһи хас биирдии киһи бэйэтин ананын буолуохтаах. Именно биирдии киһиэхэ биирдэ анала баар дии Аналын буллаҕынан кини дьиэ кэргэн буолан таптал төрүөтүн оҕолоро оҕолору иитиэхтээхпит. Уонна тыа хаһаайыстыбатын дьиэ була таһааран олоруохтаахпыт. Барыттан олус үчүгэйдик эппиэттээтигит, олус үчүгэйдик. Тэбистэн баайыылаах дьоннор диэххэ оттон команданы инньэлииллэр бэтте. Дьол гынан барыттан бастакы тугу дьол тааһын олус үчүгэйдик эппиэттээбит чахчы бэйэлэрин ханааларын сөпкө арыйан этэр кэпсиир кыахтаах команда баар эбит диэн хайда бэйэбэр туох киирдэ санаа киирдэ онон бастакы дьол тааһын кыайыылаах бастакы хардыыны оҥорор оҥорбут оҥорорбут дьоннорго ким диэний Анкл диэн хамаандада олорго туттарабын көҥүллээх. Бастакы дьолтаан Ангел хамаандата хитистэ. Кинилэр хоруйдарын улуус баһылыга Һэргээн, Кэмпэндээйиттэн талааннаах худуоһунньук Виссарион Семенов оҥорбут бастакы тааһын бэлэх оҥордо. Барыларын курдук тэҥ эппиэтээтибит саныыбын. Вот биитин ылбыттар үөрдүм, долгуйдум, үөрэ санаатым. Ама ханнык вопроска үчүгэй эппиэттээтибит санаатым? Ты хайсын ты хайсын диитин туһугар туһунан вопроска. Уонна бу атын кыттааччылары көрөҥҥүт холобура отой чопчу үчүп баай олох били киһи ханнык баар күрэс кыһыртаан кыдьы конкурент бу сылдьар эбит диэн диэт да ол оннук кими көрдүгүт уонна опсаны бу эппиэттээбиттэртэн эми кими сэргээтигин? Онтон Вилюя наһаа үчүгэй каналаах куостаах кыс эбит. Эппитин курдук кыларыттан туох кылаасар ехха диэн хаама этиини эпкэ Дьэ, ол курдук бастакы күммүт бастакы чааһыгар ыччаттар уйулҕа тренинин көмөтүнэн билистилэр, ханыыларын буллулар уонна бастакы дьолуктааһын ситистилэр. Онтон салгыы бастакы ыам, күн түмүгэр туох интэриэһинэй кэпсэтиилэр тахсыбыттарын күндү көрөөччү аныгыс биэриигэ көрөр. Биһигини кытта бииргэ буол. Кулуһун тулатым сэнылыбыт гитаранна хараҕым далыгар көрдүбүт эйигин оҕо чопчарар саҥата көрдөөх кулунчук хонуганах мэччийэ сайылыкпыт барахсан олоҥхо дойдутугар умнуллубат саман сайын эдэр саас кэрэ кэмин кэрэһитэ олох табан талан ыламмыт таптал истиҥ тылларым эйиэхэ этэбил кулгаахха сипсийэн дьолтааһа эйиэхэ дьолу түстүөҕэ дьолтааһын үһэ дьоллох Сунтаарга Сунтаарга дьолтааһа.